Вай вовшийн зулам ца дайта, Дала а, пайхамара а хьехам бина вайна. И хьа а лаьцна дӀадахчахьана довла вай. Делахь тхуна тӀеоьхуш хила болуш болу нах, дов къастадахьара, маслахьат дахьара, харц бакъверг билгалвахьара бохуша, тхуна тӀеоьхуш хила болуш болу дуккха а шерашкахь хӀокху дийне, таханлерчу дийне кхаччалца, шичой, маьхчой, доттагӀий, гергара нах, оцу дуьненан хӀуманна тӀе ма-даьллинехь, осал а бовлий. ДоттагӀал а охьатоссара, вежарал а охьатоссара, гергарло а охьатоссара, ден-ненан, ненайишин, девешин, цӀийнан охӀлун хьакъ лерам ца бо цара. И гергарло-м жима хӀума даций иза? Гергарло-м Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала боху аьлла билгалдинчу къудсий хьадисехь, и гергарло цо Деле бала балха бо боху, хьо везан Дела, дӀатасий хьуна ша цара олий. Ойла е аша цу белхан. ДӀатасий ша, везан Дела, ша дохий цара, ша дӀатасий цара олий, АллахӀ Деле балхам бо боху гергарлоно. Дала олу боху оцу гергарлоне: хьо хӀоьттинарг шех хӀуттур ма ву ша, хьо хадийнарг шех хадор ма ву ша. Гергарло хӀуттуш волчун ма боккха кхаъ бу иза, гергарлонаш дохош волчун ма боккха кхерам бу иза. Дала шен къинхетамах хӀуттуш, Дала шен гергара доккха дика деш, доьхна долуш долу гергарло юханехьа дендеш хӀуттуш. Далла гергахь, Делан Элчан гергахь, Ӏалайхиссалату вассалам, гергарло доккха ду шуна, вежаралла а доккха ду шуна, динехь дерг къаьсттина доккха ду шуна иза. Цундела чӀогӀа кхайкхам бан лиънера вайна, бусалба нахе. Дуьненан хӀума бахьана долуш гергарлонаш ма хедадахьара аша. Хьуна хьой, валлахӀи, харц вуй ма хаьа. Хьо харц вуй хуушехь, муфтияте вахана, Ӏедале, суде вахана, мича агӀор хьой тола лууш араволий ма лела хьо. Дов дахьаш тӀевеана хила волуш волчу шиннах цхьанна хьалха вахьа, дукха хьолахь эр ду-кх вай, ша харц вуй ма хаьа цунна, цхьаверг-м ша бакъ ву моьттуш. Бакъоне кхача гӀерташ лела а лела, ша харц велахь, Делан вазалло ша Ӏакъир ма ву шуна олий. Хазне санна ийманца, гӀиллакхца къамел деш берш ма хуьлу. Ӏелам наха цхьа сацам бинчохь, динан уралхаллехь къастийна долуш а, юха а тӀаккха цхьана судешкахула лелаш, цхьана вукхунхьа тӀебоьлхуш, шена там болуш долу жоп лоькхуш. ШариӀат дӀатоттий, АллахӀ Далара дойла вай. Цунна реза а ца хилла дӀататтар иза динах аравалар ма ду. Тамашийна бевлла шуна вай цхьаболу нах. Дуьненан даьхни лайш хилла лелаш бу шуна. Дала-м вайга вежарий а долуш, лайш хила боху Делан Элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «وكونوا عباد الله إخوانا». Вежарий а долуш, Делан лайш хила боху вайга АллахӀ Дала а, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ва амма вай дог Ӏовжош дерг хӀун ду хьуна аьлчи, вай ма-аллара, шичошна, махчошна, доттагӀашна, вежаршна юккъехьа, и дуьненан хӀума цара чӀогӀа къовсий, чӀогӀа сийсаза хӀума доккху цара. Хийла дешна молланаш боху ца деш меттиг йогӀу-кх церан. Цундела юха тӀаккха тӀаьхьа тӀебогӀучаьрга хабар даржийта, дӀакхачийта, вай массаьрга дехар до вай, массаьрга весет до вай. И хӀума вайна юкъера дӀадаккха, цунна хан оьший хаьа суна, цу тӀехь къахьега дезий хаьа суна. Эзарнах бӀе нисвелча, масала, доккха-м ду-кх муьлххачу хӀумангахь. Сайн дегӀе деш шуьга массаьрга АллахӀ Делах кхерарца, Делан Элчанна тӀаьхьа вазарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба нахана юкъахь долуш долу вежаралла чӀагӀдарца весет до-кх ас. Дуьненан хӀума бахьана долуш, Ӏеха а лой, дин дохкий, дуьненан ризкъ тола а дай, шайн эхарт хӀаллак ма делаш. И аша дохош долуш долу вежаралла дуьне бахьана долуш, аша дохош долуш долу гергарло дуьне бахьана долуш. И мел деза ду хьуна аьлчи, ахьа бусалба вешина Делан дуьхьа деш долу зерат дуй, оцо ялсамане вига тарлуш ву-кх хьо. Ма боккха болх бу иза. Делан дуьхьа хьо везаш волу хьан бусалба ваша вуй, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и хӀун ду боху хаьий шуна? Иза أفضل العبادة وأفضل الإيمان, ийман Ӏамалш юкъехьа, Ӏибадат юкъехьа уггар дезах долу ийман, уггар деза дош долу Ӏибадат ду иза. Хьан ийман, хьан Делах тешар, хьан ийман лакхадоккхуш, ахь Далла гергахь деш долу, хьан ийман доха ца дохош, хьан ийман хьан даг чохь чӀагӀдеш йолчу Ӏамалеха уггар чӀогӀа Ӏамал ю аьлла пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан Делан дуьхьа беш болу безам. Хьо реза вацахь, хьо цунна оьгӀаз водахь, Делан дуьхьа бен оьгӀаз ца воьдуш. Делан дуьхьа бен оьгӀаз ца вар хӀун ду хаьий шуна? Хьуна цо цатам бинера аьлла дац хьуна. Дуьненан хӀума бахьана долуш дац хьуна. Делан динехь и стаг галваьлла ву. И Ӏеса ву. И нийса вац Делан динехь. Бакъонна тӀе гӀерташ вац иза. Бакъонах дӀахьуьйзина а бохуш, Делан дин бахьана долуш хьо цунна реза ца хилар, иза Делан дуьхьа хьо цунна реза ца хилар, Делан дуьхьа долу хӀума и ду. Ва амма дуьненан хӀума бахьана долуш хьо цунна реза ца хилар, иза Делан дуьхьа дац иза. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала Шен дуьхьа бусалба нахаца гергарло хуьлуьйтийла вай. Шен дуьхьа АллахӀ Дала бусалба нах безар лойла вайна. Дала дуьненан хӀуманах Ӏеха а делла, эхарт доьхкинчарах ма дойла вай. Ша эхарт дезар толийначарах дойла вай. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.